Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di Halo sahabat 31, kembali lagi di konten Tete. Kita mau ngapain? Di video kali ini kita akan membahas tentang komiks. Diapain komiknya? Apa reaksinya komiks? Kita akan coba juga nanti. Apakah akan mabuk susulan atau tidak. Di video kali ini kita akan Kenapa harus komiks? Ya karena di tempat ini banyak sekali bungkus-bungkus komiks. Para remaja-remaja yang minum-minum komiks. Penasaran bagaimana? Langsung ke videonya. Kenapa kita ngebahas komik? Karena kita prihatin ya sama anak-anak muda nunukan. Ini rata-rata yang pakai anak muda nunukan ya? Remaja yang masih sekolah ya. Kita prihatin lah kenapa mereka suka menghabiskan waktunya di sini untuk melakukan hal yang tidak baik. Terus ini tidak bagus juga kayaknya buat kesehatan, ya nggak sih? Iya. Makanya untuk itu kita langsung aja nyoba gimana sih rasanya. Terus racikannya tuh berapa aja sih? Kenapa sih bisa gini, halusinasi atau apa segala macam yang ditimbulkan oleh komik? Langsung aja ya. Kita butuh komik sekarang. Waduh. Jadi ya, ini rasa apa nih? Jeruk. Rasa jeruk nipis. Sebenarnya kan komik ini kan buat obat batuk ya. Ya nggak sih? Iya. Sebenarnya buat obat batuk, tapi kalau dipakainya dengan dosis tinggi dan berlebih bakal Overdosis. mati dong. Ya. Overdosis kan? Iya, maksudnya enggak sampai mati kan? Enggak juga, tergantung aja lagi kalau mati. Kami butuh gelas, jangan dilempar. Untuk komik tuh kira-kira butuh berapa sih? Yang bikin bisa nge-fly gitu. Tergantung, kalau yang biasa baru-baru tuh kadang 10, 12. Oh, yang noob nyubi itu masih. Kalau sudah biasa tuh kadang 30-an. Ini satu kotaknya berapa sih? 30. Isinya 30 saset. Tapi sayangnya untuk mendapatkan ini sekarang apotek-apotek di Nunukan udah tidak boleh dibeli sembarangan. Kenapa bisa terbeli? Mungkin ya karena ada orang dalam. Jadi untuk apotek-apotek di Nunukan atau toko-toko di Nunukan, jangan pernah ngejual ini kepada anak yang di bawah umur, oke? Ya nggak sih? Ya kalau belinya satu kotak, Kalau belinya satu kotak jangan dijual. Tapi kalau belinya satu saset boleh lah. itu aja. Langsung aja kita coba. Kita mencoba untuk jadi pemula dulu. Oke. Satu dulu mungkin ya. Boleh. Kita coba satu dulu ya. Sebentar Om. Kayaknya kalau kita berdua itu tidak boleh. Harus tiga orang. Kita minta satu orang lagi. Masuk coba. Ulangi bertiga. 1, 2, 3. Oke, kita langsung aja ya sekarang. Sebentar. Apa ini? Kita harus jangan lupa tetap ngasih tahu ke teman-teman juga untuk kalau lagi berdekatan gini harus jaga jarak 1 meter. Nggak ada masuk. Oke, enggak apa-apa, kita mau mungkin 10 menit aja kali ya untuk kita bikin konten ini sebentar. Dan untuk sahabat 31 juga yang ada di Nunukan harus mengikuti himbauan pemerintah, di rumah aja, jangan kemana-mana. Kita boleh keluar Tapi di dalam. Boleh keluar tapi di dalam. Maksudnya di dalam pasar belanja dong. Boleh dong? Iya dong. Beli beli sayur boleh kan? Boleh. Ini kan juga di dalam juga. kita juga di dalam, kita tidak di luar. Oke, itu aja. Langsung kita coba satu saset.
Ini biasanya dipakai untuk para pemula ya. Iya. Para pemula biasanya 10 saset itu sekitar ya 80 mili kayaknya. Sekitar 80 mili lah. Oh, yang 7 mili. Oh, 70 mili berarti. 70 mili komiks, apakah bisa membuat Ilham goyang? Enggak. Bau goyang? Enggak lah. Tidak ya. Kita coba langsung. Dia 30 ya, Sir. Anjir, dia langsung habis ya? Iya, Sebenarnya. dosa main-main kan langsung telan. Kalau gitu biasa Kalau ditahan kan kadang muntah. Ya udah, kalau gitu langsung habis ya. Oke, kita coba aja. 1, 2, 3. Dosa langsung dosa ditahan gitu, Bang. Udah. Aku masih aku pahit. Air minum tadi mana ya? Foto muntah. Air minum tadi mana? Aku aja masuk sedikit aja enak sudah. Itu tadi ya. Gimana Ham? 10 saset dan masih ada sisa seiprit. Abang. Tidak sanggup. Nggak tahu lah ya apa yang mereka Mungkin sudah biasa kan. mungkin sudah biasa ya. Apa sih gitu loh, faedahnya cuma minum komik 10, 30 sekali tenggak begitu. Yang ngerasain pertama sih pahit, Pahit. Di sini berlendir. Terus memuntah. mau muntah. Kayak barang haram tuh kalau dimakan mau muntah ya kan? Iya. Ada. Betul juga. Tapi kalau saya pribadi tadi baru 1 teguk yang masuk dan sisanya tidak masuk ya karena tidak tahan. Entah apa yang ada di pikiran mereka yang suka nge-mix di sini, itu kita tidak tahu. Betul. Tapi yang salah sih sebenarnya siapa sih yang salah? Yang salah Yang jual. enggak juga yang jual. Kalau yang jual kan memang Dia untuk menjual. yang menjual. Berarti yang salah yang beli. Yang minum. Lain masa Tergantung orang. Komik. Ada orang begini ya. Tapi tidak abdol nih. Kalau kita yang bertiga minum, berdua minum. Harus ada satu Abdol biar sudah. biar bisa merasakan walaupun sedikit. Buat bapak-bapak yang penegak ya. Kalau ada waktu malam-malam kesini ya mainnya dicek nih di gedung mana kita berada nih. Di Dekat gedung- puskesmas, dekat pasar puskesmas. baru. Ya pasar baru, di gedung pasar baru yang udah nggak digunakan lagi. Tapi bagusnya tempat ini kayaknya dia menjadi seperti rumah sakit ya. Ya, Keluar diulang dari lagi. sini bersih batuk. Iya. Masuk ke sini batuk, keluar dijamin tidak lagi. Karena sudah banyak buktinya ya, nanti bisa kita lihat, bisa kita shoot juga satu-satu. Banyak sekali di sini bungkus-bungkus komik. Haram. Jadi yang nonton nanti ntar malam langsung ke sini. Buat kalian yang pengen ngomix, di sini masih ada 2 dus komiks yang masih belum dibuka. Silakan datang ke sini ya, minum. Oh ya, satu lagi selain ngomix di sini juga dipakai buat ngekastol. Nah, plastik, ada kastol. Jadi tolong ya buat anak-anak Itu juga yang memang bukan, ini. jangan pernah main kesini lagi ya, karena di dalam video ini kalian sudah ditandai ya. Jangan pernah main kesini lagi, hati-hati. Melantur sudah kamu. Ya. Aku enggak tahu. Oh gitu ya. Oke lah, itu aja konten kali ini. Jangan pernah lagi minum komik di sini. Kalian akan dicari. Siap. Oh, dia ada CTM-nya buat tidur ya. Banyak komik. Ini yang paling bahaya. Ada korek terbang. Ini apa? Ini apa nih? Nggak tahu. Aku nggak tahu. Sing.